Koronavirüs pandemisi İslamofobiye iyi geldi. Ben söyleyeyim. Küresel olarak ciddi şekilde dünyada insanlarda güvenlik kaygısı oluşmuştu. Bazı insanların da kötüye ihtiyacı vardır. Yani suçlayacakları, etiketleyecekleri, damgalayacakları insanlara ihtiyacı vardır. Bu ihtiyaç içerisine baktığımız zaman İslamofobik olan davranışlar şu anda insanlarda böyle olumlu duyguların daha çok artması nedeniyle dinleriyle ilgili bir arama ruh hali ortaya çıktı. Ve bunların içerisinde bu çağın ihtiyacına en çok cevap verecek doğrular nerededir diye yapılan araştırmalarda hakikati arama meyli, çünkü bu 21. yüzyılın insanlığında hakikati arama meyli çok yüksek. Hakikat neredeyse ona yönelme eğilimi var. Bu arada onu görecekler. İslamofobiye ön yargıyla yaklaşanlar İslamofobi konusundaki kalıp yargılarını düzeltme potansiyelleri var. Peki İslamofobi nedir? İslamofobiden ne anlayacağız? Biliyorsunuz korku demek herhangi bir şeyden orantısız şekilde kaçınmak, korkmak demek, orantısız. Makul bir korku faydalıdır. Yani bir insan bilmediği bir şeyden korkar. Onu tanıyınca korkusu geçer. Bu normaldir. Ama burada kötü örnekleri insan gördüğü zaman, kötü örnekleri gören bir insan, kötü örneklerin sonucunda ya onun korkulacak bir nesne olarak tanıdığı zaman kaçınmaya başlar. Ama tanıdıktan sonra korkusu azalır genelde. Yahut da işte çeşitli iletişim mecralarının etkisiyle, çeşitli televizyon programlarının ya da yaşadığı ortamın, kültürün etkisiyle yani kişi bir zihinsel olarak etiketleme yaşar. Yani İslam deyince korkulacak şeydir tarzında. Bunun bilgi eksikliğinden çoğu zaman kaynaklanıyor. Burada işin İslamofobinin artıran sebeplerinden birisi de kötü Müslüman örneklerinin olması. Kötü Müslüman örnekleri burada İslamiyet'i bir vahşet, şiddet kavramlarıyla örtüşecek uç örnekler var. Ama her toplumda böyle uç örnekler vardır. Yani diyelim 1,5 milyar Müslüman yaşıyor. Onun içerisinde 20 bin, 30 bin terörist var. Bunlar bazı gerekçelerle terörist olmuş. Bunları bütün İslam dünyası temsil ediyor gibi propaganda yaparsanız 1,5 milyon kişinin ne karşı bir etiketlenme yaparsınız. Bu da kültürel psikolojik savaşta. Aslında İslamofobiyi oldurtacak örnekler istisnai örneklerdir. Bu genelleme yapıldığında bu ortaya çıkıyor. Medya bunu yapıyordu. Aynı olumsuz haberi tekrar tekrar vererek sanki bu küresel bir tehlike gibi görüyordu. Ama şimdi insanlar şu anda dünyadaki öncelikler değişti. Ortodoks şiddet olayları değişti. Ve insanlar hakikati arama arzusu içerisinde. Ama burada da muhakkak İslam kimliğini taşıyan kişilerin de iyi örnek olma sorumluluğu var. İyi örnek olamıyorsanız bu İslamofobiyi siz önleyemezsiniz. Bakın Hazreti Ali'nin insanları ikiye ayırıyor. Müslümanları ikiye ayırıyor. Birisi diyor şu anda Müslüman olanlar, diğerleri de aday Müslümanlar diyor. Yani bu nedenle insanları ayrımcılık yapmak insanın ve dini semavi öğretilerin özünde yok. Hiçbir semavi öğretide ayrımcılık yoktur. Başka insanları küçük görme yoktur. Yani kibir yoktur. Bu nedenle biz İslamofobinin arkasında genellikle sosyal gözüken bu kavramın arkasında tamamen politik, psikolojik savaşın etkisi var diyebiliriz.